Komið þið sæl. Það var upphaflega ætlun að ég heldi þennan fyrirlestur ásamt Þóríðs Þórissyni sem forstöðumaður hjá Símanum og við sömdum hann saman en hann þurfti að bregða sér úr landi með skömmu fyrirvara þannig að ég tek bara við keflinu og ætla sem sagt að tala fimmtu kynslóð farsíma þó að hún sé ekki nema bara til að hugmyndast í ennþá. En það alltaf gaman að leika sér að hugmyndum og það bara það sem ég geri núna. Örlítinn inngang ætla ég að hafa að farsímakerfi nútímans áður en ég fer í 5G. En í 5G-kaflanum ætla ég að tala tæknina og svona grunnþjónustu sem að áætlað að veita og hvaða nýju þjónustumöguleikar verða til reiðu fyrir okkur. Og þetta leiðir síðan talið að interneti tækjana og þar mjög mikilvægt að tala tíðnimálefni. Líka aðrar tæknilausnir því að það mjög mikið að gerast sem að kannski fyrir utan þessa 5G þróun og síðan nokkur lokaorð. Nú, farsímakerfi nútímans, við vorum með NMT, því var hægt 2010, það var fyrsta kynslóðin. En nú erum við með aðra kynslóðina á fullu í gangi. Hún var tekin í notkun hérna á Íslandi 94 og reyndar internet hlutana hugsanlega valda því að GSM-kerfin að þau muni lifa lengur heldur en uppáhaldlega var áætlað. Þannig að sum símafyrirtæki eru farin að tala það að halda GSM langt fram á næsta áratug. GSM stafrænt kerfi sem rekið á 900 og 800 MHz og það var fyrst og fremst gert fyrir tal- og SMS-þjónustu en síðan kom gagnaflutningsþjónustu með þjónustan með GPRS og Edge sem var þá kallað 2,5G. Og þarna sjáum við dæmigerðan síma í GSM. 3G, það tæknin kölluð UMTS. Hún kom fram 2002 og var innleitt á Íslandi 2007. Það líka stafræn kerfi á 900 og 2100 MHz og það gert fyrir tal en líka gagnahlutin mjög mikilvægur hluti af því kerfi. Og þeir sem að fengu sér 3G síma, þeir fengu alls konar nýja hluti með eins og staðsynningakerfi og mjög háþróaðar myndavélar jafnvel. Og hraðinn í 3G er ágætur, hann alveg upp í 42 megabitar á sekundu. Síðan kemur 4G, fyrst komað fram 2009, en rekstur hérna á Íslandi hófst 2013 og það náttúrulega í mikill uppbyggingu. Reyndar 3G líka í uppbyggingafasa ennþá, víðast hvar í heiminum. 4G er stafrænt kerfi algjörlega pakkaskipt. Þannig að það engin ekki gert ráð fyrir neinum sérstökum leiðum til að flytja tal eins og bæði í náttúrulega 2G og 3G. Þannig að tal í 4G engöngu flutt eins og hver önnur gögn. Seinkunin í 4G, sem sagt frá farsímastöð, radiostöðinni til tækisins, farsíma tólsins og tilbaka 15 millisekundur. Og ég nefni það hér vegna þess að það svolítið mikilvægur þáttur í 5G sem ég ætla að koma á eftir. Og þá erum við komin að 5G og þessi mynd sem náttúrulega mjög svona krátit eins og sagt að hún á að lýsa þessu 5G kerfi svolítið. Og við sjáum þarna skammstafanir device to device sem mjög mikilvægur þáttur í 5G, sem sagt tengingar þá tækja. Moving network sjáum við. Við sjáum líka eitthvað sem heitir ephemeral network sem þá bara svona neti bráðabirða sem hægt að setja upp. Við sjáum ultra reliable communications sem ég kem að á eftir. Við sjáum massive machine communications, það gert ráð fyrir að tengja milljarða tækja í gegnum 5G
og við sjáum eitthvað sem er kallað Ultra Dense Networks sem þá hérna af því að 5G það gera svo mikla kröfur til 5G að það verður að byggja upp á mjög þéttan hátt þannig að það verði ótrúlega stutt á milli farsíma stöðva þar sem að kröfurnar eru mestar. Eitt í viðbót sem mér langaði að nefna það þetta sem að heitir Coordinated Multipoint sem þarna efst og það gengur út á það að það ákveði vandamál í farsímakerfum sem lítur að því að á jöðrónum móttaka og sending gagna mjög léleg, til dæmis í 4G. Á jöðrum farsímastöðu þá getur frammeistaða kerfisins farið niður í 1% af því sem að svona kerfinu ætlað að geta. En í 5G á að reyna að leysa þetta vandamál þannig að notandi sem á jaðri að hann fær þá þjónustu frá fleiri grunnstöðum heldur en einni og geti þannig fengið miklu betri þjónustu heldur en til dæmis í 4G. Nú hvað 5G? 5G mun byggjast á margvíslegum tæknilausnum. Það ný háþróuð farsímatækni sem nýtir núverandi tíðnisvið og ný tíðnisvið alveg upp í 6 GHz fyrir farsímaþjónustu. Það mun líka nýta miklu hærri tíðnir til að ná meiri gagnahraða en þar verður hreyfanleikinn ef til vill ekki jafn mikill. Þá tíðnisvið sem heitir 60 GHz mjög til skoðunar. Það reyndar dálítið skrítið tíðnisvið því að þar mjög mikil deyfing á radiobylgjum. Það svona súrefnis ísók sem á sér stað þar. Og við tölum kannski að langdrægni þar sé svona 10 til 50 metrar. En það getur jafnvel verið kostur í svona farsímakerfið sem svona þétt vegna þess að þá minnkar truflunin til annarra sella í kerfinu. Þarna verður sem sagt notuð tækni sem heitir Massive MIMO og við heyrðum aðeins af þessari MIMO tækni í síðasta fyrirlestri og þarna ætlunin að sem sagt að í raun og veru gera byltingu á henni. Við þekkjum núna þessa MIMO tækni með kannski 2 loftnetum, 4 loftnetum, mestalagi 8. En í 5G verða þetta margir tugir loftneta, jafnvel 100 loftneta sem að vinna þá saman og geta hugsanlega búið til rásir sem að eru þá 100 falda flutningsgetuna á hverri tíðni. Nú 5G mun líka byggja á tæknilausnum sem eru fyrir hendi eða sem sagt tækni tegundum eins og Wi-Fi. Það verður væntanlega tekið undir 5G reglífina. Það verður mikilvægur þáttur í 5G að seinkunin, hún verður mjög lítil og það allt gert til að reyna að minnka hana eins og hægt Og þetta skiptir miklu máli í svona það sem kallað mission critical þjónustu. Og það, þá ágætt dæmi það, það þá þjónust á götum og vegum, það sem að við þurfum sjálfvirka umferð. Og við lítum svo á að 5G verði forsenda sjálfvirkrar umferðar og ég kem að því betur og eftir. Og síðan eru íþróttavellir, það greinilega vinsælt dæmi að tala íþróttavelli, að þar ætlunin að hafa, eða þar verður boðið upp á 5G, en þar þarf ekki að bjóða þessa samskonar þjónustu eins og á vegum, þannig að það má vera miklu meiri seinkun þar. Þar verður áhersla lögð á mikinn gagnarhraða. Og svo eru þessi hugtök software defined networks og network function virtualization, það mikið hort á það í fjarskiptaheiminum í dag og þarna verður þetta verða svona grunnelementi í 5G. Nú það er í gangi rannsóknarfasi 5G núna nákvæmlega og út allan heim og dæmi METIS verkefnið sem ég tek bara svona af handahófi. Það keyrði frá 2012 til 15, nú í gangi METIS 2 og þar eru gefnar þjónustu skilgreiningar fyrir 5G þjónustu, meðal annars þessi Massive Machine Type Communications, sem sagt milljarðar tækja sem að tengja saman, Ultra Reliable Machine Type Communications,
þarna er dæmi um þá fjarskipti við sjálfvirka bíla og hugsanlega róbóta sem að geta verið í heimaþjónustu, þjóna til dæmis veiku fólki sem heima hjá sér og þeir þurfa þá að vera í mjög öruggu fjarskiptasambandi. Síðan Extreme Mobile Broadband þar sem að við þurfum gríðarlega mikinn gagnahraða. Svo tók ég þessa mynd, fékk hana láni hjá þessu metisverkefni og hún á að sína arkitektúrin í því. En mér fannst nú svolítið flott, þannig ég vildi sína ykkur hana og myndi mig svolítið á svarthol sem að soga til sín í raun og veru alla þá tækni þróun sem að á sér stað í nútímanum. Og þetta verður allt nýtt í þágu 5G. Og þessi mynd, hún er svona, þetta er svona sýn sem að þessi rannsóknarverkefni hafa skilað og sýnir okkur hvað 5G mun hafa fram yfir 4G. Og ef við kíkjum hérna á til dæmis gagnahraðan, þá sjáum við að 4G er sagt vera með 100 megabita, 5G á að vera með 10 gigabit á sekund, það sem það hraðast. 5G á að geta þjónað notendum sem að keyra á 500 km hrað á klukkustund. Fjöldi tækja sem hægt að þjóna á ákveðnu svæði á að fara frá 1000 per ferkilometra í 1 milljón. Orkunotkunin á að vera 10% af því sem að nú er í núverandi kerfum og trúi því hver sem vill. Ég trúi því allavega ekki. Eitthvað sem er kallað service deployment time, líka kallað service creation time á að fara úr 90 dögum í 90 mínútur. Ég trúi því ekki heldur reyndar. En áreiðanleikinn, ég kýs að trúa á hann, hann á að fara úr svona það sem við köllum 4 nýjur upp í 5 nýjur. Og 5 nýjur er sami áreiðanleiki eins og er í almenna símakerfinu, gamla símakerfinu. End-to-end latency, þannig verið að tala um sem sagt, milli enda, það er 25 millisekundur í 4G fyrir niður í 5. En sem sagt, radiohlutin er bara hluta því og verður það bil 1 millisekund. Og síðast en ekki síst, það þessi hérna skrýtni hlutur, mobile data volume, sem kallað er. Það er sagt vera 10 gigabitar á sekundu per ferkilometra, fer sem sagt, þúsundfaldast í 10 terabita á sekundu per ferkilometra. Og ég hérna pældi aðeins í hvað þetta þýðir. Ef við erum með sem sagt 10 gigabit á sekundu per ferkilometra fyrir 4G, 1000 földum það upp í 10.000 gigabit á ferkilometra fyrir 5G, að þá getum við hugsað okkur svona íþróttavöll, það komast kannski svona bilinu 10 til 25 svona vellir inn í 1 ferkilometra, þá getum þessi 70.000 gestir sem eru dæmigerðir á íþróttaleikangi, þeir getum allir verið að senda frá sér eða taka á móti 3 megabitum á sekundu samtímis. Eða 10% af þeim gæti verið að taka við að senda 30 megabita á sekundu. Og þið ráðið líka hvort þið trúið því. Nú, áþreifanlegt internet, það er kallað á ensku tactile internet og helsti boðberi þess er þessi maður sem heitir Gerhard Fettweis, prófessor í Technische Universität Dresden. Hann sem sagt bendir á það að við notum internetið í dag á þann hátt að við hlustum á gögn, við horfum á þau eða við lesum þau en hann segir að í framtíðinu verður þau okkur áþreifanleg. Þannig að gott dæmi það er þá þessi sjálfverka umferð að við getum verið setið í bílum sem keyra sjálfur. En til þess að þetta geti átt sér stað, þá verður seinkunin að vera bara mjög fáar millisekundur. Og af hverju fáar millisekundur, og hann hefur tekið dæmi bara úr raunveruleikanum, með bolta. Bolti sem kastað, hann hefur hraða kannski 10 metra á sekundu. Það 1 cm á millisekundu. Bestu handboltaskyttur, eins og til dæmis Aron Pálmarsson, þeir ná svona 130 km á klukkustund, sem eru 36 metrar á sekundu. Aðeins bara nokkra millisekundar seinkun frá augum til handa, að hún hérna, veldur því að við getum ekki gripið boltan.
Og þetta á við ýmsa þætti í daglegu lífi. Ýmsa fleiri þætti. Og þess vegna þurfa þessi fjarskipta net framtíðarinnar að ná þessari seinkun niður í örfáar millisekúndur. Og eins og ég sagði áðan, seinkunin í 4G 15, seinkunin í 5G verður að vera umtambil 1 millisekúnda frá radíu til sendistöðar. Og þarna sjáum við mann sem er með svona Oculus Rift eða slíka græfu á augunum og það sett seinkun 5 millisekúndur frá augun þangað til að hann getur séð hlutin gerast og þið sjáum við að hann grípur boltan á óeðlilegan hátt, hann grípur hann svona. Í staðan fyrir svona. Þannig að það þarf ekki nema örfáar millisekúndur í viðbót, þá myndi hann ekki geta gripið boltan. Nú ljóshraðin, ég ákvað að sína mynd af Einstein, þegar ég tala ljóshraðan, það ágætlega við. Hann eitthvað sem við höfum alltaf talið vera gríðarlega stóra stærð. 300.000 km á sekundu, 3×10^8 metra á sekundu í tóminu. Það má geta þess til gamans að ljósræði í ljósleiðara, hann bara 200.000 km á sekundu. Það hægast í miðill sem við höfum til fjarskipta. En það annars að ljósræði ekki nema 300 km á millisekundu. Og það í raun og veru ekkit mjög stór stærð. Sérstaklega þegar við erum að hugsa fram og tilbaka fyrir radíubylgjuna, þá það bara 150 km radíusinn. Þannig að til þess að hanna svona kerfi sem að hefur mjög litla seinkun að þá má seinkunin í útbreiðslunni ekki vera nema pínulítill hluti af heildarseinkuninni og það þannig í fjarskiptakerfum að seinkunin að mestu leyti í búnaði þannig við viljum halda henni sem allra minnstri í útbreiðslunni og þess vegna tökum við sem dæmi að kannski radíus upp á 15 km þar sem bylgjan þarf að fara fram og tilbaka 15 km Það það sem við stefnum að í 5G. Og ef við hugsum okkur nú að það sé ykkur tölvumiðstöð sem að stýra sjálfvirkri umferð af ykkur svæði, þá þarf hún í raun og veru að vera á svæðinu, þessi tölvumiðstöð. Þetta ský, þetta cloud. Og þess vegna talað það að þegar að skýið kemur til okkar, að þá upplifum við þoku. Það að segja cloud computing verður fog computing. Nú, þið gætu sagt, já, Google komin með sjálfvirka bíla, en það þannig, það virkar ágætlega hjá þeim, af því það eru bara örfáir bílar sem í notkun. Þegar að bílarnir verða mjög margir, að þá svona heil fræðigrein í rafmagnsverkfræðinni sem heitir reglunartækni, sem segir okkur það að kerfið verður óstöðugt. Og þessi fettvæs hefur sýnt fram á það að bara þegar eru 5 bílar að keyra í röð, að þá verður kerfið óstöðugt. Og þeir fara að forðast náttúrulega árekstar með því að fara áfram og tilbaka og svo framvegis og það mjög undarleg upplifun fyrir okkur að vera í slíkum bíl. Þannig að við þurfum að hafa þetta kerfi miðstýrt. Nú ef við förum aðeins í tímalínuna fyrir 5G þjónustu, þá sýnir þessi tímalína frá Analysis Mason, þróunina frá því að LTE kom eða 4G, Og ef við hoppum bara hingað beint inn á 2015-20, þá sjáum við að hér var 2015 ITU World Radio Conference sem ákveður hvaða tíðnisvið eru til reiðu fyrir hvaða þjónustu fyrir allan heiminn. Og þar voru teknar ákvarðanir 700 MHz, þau koma inn bráðum. Hér eru síðan alls konar stúdíur í gangi á vegum aðila 3GPP, Það líka til 5GPP sem þetta þýðir Third Generation Partnership Project. Hér gerum við ráð fyrir að fara að koma svona nægilega miklar upplýsingar til þess að geti farið að staðla 5G og við vonum að staðlarnir verði tilbúin hérna fyrir 2020. Hér verður önnur svona radioráðstefna haldin 2019, þar sem að fleiri tíðnir verða væntanlega gefnar settar til reiðu fyrir 5G og þeir sem eru bjartsýnast segja að 5G kemur 2020. Þeir sem eru jarðbundnir, þeir segja 2025.
Það verður hins vegar fullt af hlutum kallaðir 5G áður en að það 2020 kemur, vitið þið til. Nú, 5G verður ofboðslega þétt kerfi. Ef við horfum á svona módela farsímakerfi eins og þeir í dag, þá eru það eru þessi sellur og 5G verður líka með sellur. Í Reykjavík eða höfuðborgarsvæðinu eru svona 700 til 900 svona sellur þegar við tökum sektorana með. En það eru líka hátt í 100.000 Wi-Fi punktar heima hjá fólki og í fyrirtækjum út um allt. En 5G mun þýða þéttingu sem lítur svona út þar sem að við þurfum að hafa þjónustuna besta. Eins og íþróttavöllum. Nú, Wi-Fi sendarnar, þeir eru á sítengdri fastlínu sem að viðskiptavinirnir borga og það ekki líklegt að það verði þannig með 5G. Þannig að fjarskiptafyrirtækin þurfa að leggja línur að þessum fjarskiptastöðum öllum. Og varandi notkunar 60 GHz, þá Wi-Fi þegar komið með lausn þar. Hún heitir 802.11ad. Þar verður gríðarlega mikið tíðnir oft til reiðu 9 GHz. Þannig að það, þess vegna er 60 GHz svona spennandi. Svo vert að geta þess að flutningsgeta í farsímakerfum, hún hefur fyrst og fremst aukist í gegnum tíðina vegna þess að menn þétta og minka sellurnar allt á sífellt. Nú, hér vöxtur farsímaumferðir í hérna Vestur-Evrópu miðað við alla aðra umferð og reyndar þetta öll umferð sem sýnt hérna og þetta mun vera í petabætum á mánuði og þið takið eftir því að þetta appisínugula það farsímaumferðin. Þannig þið sjáðu að 2012 þá hún bara 2,3% af heildarumferðinni og árið 2020 verður hún 4%. Þannig að samt sem áður áherslan, öll umræðan í fjarskiptum alltaf farsíman. En við megum ekki gleyma því að hann svona pínulítill hluti af heildarumferðinni. Internet hlutana, það verður ekki stór hluti af heildar gagnaflutningsumferð á farsímakerfum, samkvæmt Analysis Mason. Hlutfallið fer hérna upp í kannski 2% árið 2019. Tíðnir fyrir 5G, það svolítil spurning með það. Það eru 700 MHz sem hort svolítið til, reyndar öll núverandi tíðnisvið fyrir farsímaþjónustu. 600 MHz koma einhvern tímann inn, hérna háu tíðnarnir, 3300-400, það komið í mörgum löndum, 3400-600, sébandið það út allan hnöttin. Þetta þegar í notkun frá ráðstefnunni 2007 og það líklegt að það verði búið að nýta allar þessar tíðnir áður en að 5G kemur. Þannig að 5G þarf einhvern veginn að þrengja sér þann inn og taka til dæmis 60 GHz. Þetta segir að það verði farið jafnvel upp fyrir 200 GHz. Þegar það til tækni nú þegar sem að leifir það. Þessi mynd sýnir okkur svona hver hérna sellu stærðin getur orðið á þessum lægri tíðnum 500-2000 metrar. Þegar við erum komin á hærri tíðnir þá erum við að tala 100-200 og við erum að tala undir 50 metrum á þessum háu tíðnum eins og 60 GHz. Hins vegar bitarhraðin eða bandbreiddin sem til reiðu hún vex alltaf því hærra sem við komum í tíðnisviðið. Nú, það fullt af öðrum hlutum sem eru í gangi til þess að tengja hluti saman, internet hlutana, búa það til. Og það mikið hort á þessa tækni í dag, low power wide area tæki. Og við sjáum hérna yfirlítið þessari töflu það sem nú þegar í gangi og að byrja í stöðlunarfasa. Og mikið af þessu komið á markað óstaðalað, en það mun síðan fari gegnum stöðlunarfasan og kannski hérna á þessu árabili 2019-20 verður það orðið staðlað og verðið komið niður úr öllu valdi. Og Analysis Mason spáir því að þessi tækni
muni í raun og veru verða ráðandi í tengingum á interneti hlutana. Alveg fram á þangað til 5G kemur og væntanlega ennþá lengur. Nú, hvað mögulegt með 5G? Við getum leikið okkur með alls konar skemmtilegar hugmyndir. Hérna þessi flotti Apple-bíll. Hann verður náttúrulega sjálfkeyrandi. Við getum jafnvel verið með dróna sem að flytja okkur á milli staða. Það byrjað að nota dróna til að flytja vörur. Og svo verða þessir róbótar sem að geta gert okkur, fyrir okkur alls konar hluti og þjónað okkur vel. Þá ég komin að lokum. Heildar áhrif af 5G. Þetta verður frábært farsímakerfi, í raun og veru verður þetta bylting. Ég held að 4G hafi frekar verið þróun. Það hefur tæknilega eiginleika sem að menn hefur varla dreymt fram á þennan dag. 1 millisekund og í töf, 10 gigabitur á sekundu hraði og 5 nýjur í áreiðanleika. Stöðlunin varla hafin en að hefjast og á sér stað víða. Alvöru 5G verður að veruleika í kringum 2020 eða síðar, en það verður alls konar hlutir sem við sjáum sem fá nafnið 5G áður. 5G mun ekki verða grunnburðalag Internet of Things, nema það sem krafist hreyfanleika, eða mjög lítill að tafa og mikils áreiðanleika. Dæmið það eru þá sjálfkerandi bílar, drónar og róbótar í mikilvægri þjónustu. Fastlínukerfið mun áfram verða burðarás fjarskipta þrátt fyrir tilkomu 5G og Internet of Things mun mjög byggjast á fastlínu flutningi. Það sem slík tæki nota skammdrægar þráðlausar lausnir. Og langdrægar þráðlausar lausnir munu fyrst og fremst verða low power wide area. Kæra þakkir fyrir áhörnina.